Мега халус луна лара бесте бюхелегар юлюене урис катылу сура яр кыхалгаты вескавите бданнаты. Ирсула туру сутимегар республика салалтаты у ресурсатын федеральный агентствутын кытары юлелеген байлгы сылтан лара бесте катылын карыстыр гидротехнической тутуну сағалыр. Республика айлға карыстылы министерстве теттен улуска тақсан туту бередеген көддюлер. 305 миллион нахуля бары. Аукцион түмігінен подрядчығынан кейін 95 хатчықты мұты пенесті ақтылыты көйен Олсан Улалия. Бұл объект сүрін сығыладен, бұл аллара бәстегі федеральны қолу. Онына кытылға тұрар объекттары көміс көқтәқ. Объект опсай 2 километр 615 метр ұсталақ болуға. Туту бүкіннәттен сағылынан график бұғытнан 2 түнінші сүрбі сылғаты мүттенері бұланынанар. Олыс ұрхан проект. Онан маны оңыруға олыс әппетнестәқ. Тоғы етерген бұл асқа қалан ұты болдың, бұл хайыңы ұл күйіскі тақсыта, түйіте, әме ұлған күйіс, ұлған туы берір. Кыхақалары берір, деқынады. Специалистер әтелерінен бұ кәкке сылларға өлөйіне рүсуытын тағама үрден сылын ақсын берік суралыта кыхалғаны өскетер. Бұ қаллан сылы етіттан, оны гидрометеорологическай сұлобияттан әме тұтылықтағын бәлетелілер. За 3 года, пока делался проект, проходилась федеральная экспертиза, берег уже на 40, порядка от 40 до 20 метров ушел в сторону коренного. Так что вот это и начинается уже у нас, ну, возможность обрушения там пошло очень серьезно. Этим самым мы к 2020 году должны обезопасить нижний бесях от дальнейшего разрушения береговой линии. Бұтуту түмегер Аларавестағы бүйелеген береге ұсуралыдың тоқтыдар аналлақ болуға. Гүлнар Алықманова, Александр Шадрин, Сахатлы Веденеті, Менгахан Лас.